Fakafetaʻi e ʻaho fakakoloa ʻoku tau aʻusia, ʻaho Tuʻapulelulu eni, pea ko Nōvema eni, ʻoku tau maʻu e fiefia lahi he ʻEiki, tau toe aʻusia mai e ʻaho ko eni. Fakafetaʻi eni, fakamoʻui kitautolu kotoa, mo kimoutolu mou meʻa mai, mo homou ngaahi fāmili, mo hotau ngaahi fāmili, kāinga, maheni, ʻi he tapa kotoa pē ʻo e kolope ʻoku tau toe aʻusia ai ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. Mau ʻofa lahi kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai, pea ʻoku ou kei ongoʻi pē ʻa e fiefia ʻi he Mate Maʻa Tonga. Fiefia lahi fakaʻuliʻulia. Pea ʻoku tau kei tuku pē ʻi hotau loto e fiefia ko ia. Ko ia, ka ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku fiemaʻu ai ʻe he ʻEiki ke tau fiefia mo nekeneka ʻiate ia. Ko e meʻa fakaʻofoʻofa mo fakaofo ʻa e uini ʻa Tonga ʻi he ʻaho tatau, ʻi heʻenau tau ko eni naʻe toki ʻosi mo e Kiwi. Pea ko e ʻaho tatau pē 2019 naʻa nau uini ai ʻi he tau mo ʻAositelēlia. Maʻa lahi ʻi he ʻEiki. Ko e fiefiaʻanga ia ʻo e moʻui. Ko e moʻunga ki he loto. Fielau hono ʻomai he ʻEiki ʻa e tau ke uini, ke tau mamata ai. Hangē ko e lau ko ē ʻa e kakai, hangē ha fuʻu tahi kulokula. ʻA e vilingia ʻa e kolosi. Taʻataʻa ʻa e ʻEiki. Ko e fiefia taha ʻikai ke ngata ʻi he uini ʻa e Mate Maʻa Tonga. Kae uina ʻa hotau loto ki hotau ʻOvanga, ke tau moʻunga hotau loto ki he kolosi hotau ʻOvanga. Tau moʻunga hotau loto ke tau mate maʻa e ʻEiki ʻi he ʻaho kotoa pē ʻetau moʻui. Pea ke tau ʻofa ʻi he ʻEiki he ʻaho kotoa pē ʻetau moʻui. Ko ia ai, ʻoku ou ʻofa lahi kiate kimoutolu kotoa ʻoku mou meʻa mai. Pea ʻoku ou fakaʻamu ʻi he taimi kotoa pē ke tau nofo mo fakakaukau loto maʻu pē ki heʻene ʻofa. He ʻoku takaofi ʻa e ʻEiki ʻi he ʻaho kotoa pē kiate koe mo au ʻi he ʻaho ʻetau moʻui. Ko ia ai ʻoku ou fakaʻamu ke tau nofo mo manatua maʻu pē ʻe ʻi ai e ʻaho te tau puli atu ai mei he māmani. Ko e fononga ko eni, ʻoku ʻi ai hono taumuʻa. Ko e taumuʻa pē taha ʻa e ʻOtua, ke tau ō mai ʻo witness the beauty of his creations. Ke tau mai ʻo sio ki he fakaofo ʻa hono nima, ʻene ngāue fai meʻa lava, ʻa hono mafi mo hono fuʻu māʻoniʻoni haohaoa. Naʻa ne folofola pē, pea naʻe ʻi ai. Naʻa ne folofola pē, pea naʻe ʻi ai. Pea kapau naʻe ʻikai ke ʻofa ia ʻi he tokotaha ko eni, ko hono ʻAlo ʻofaʻanga, he te tau ʻi fē? ʻOku tau kei tētē pē he ʻea hotau laumālie. Ka ko ʻene fuʻu ʻofa hulu faufaua kiate koe mo au ʻoku ta ʻi heni ē. Lau ʻi Senituli ē, naʻa tau ʻi hēvani. Pea ko e taha ia ʻa e foʻi veesi folofola mahuʻinga ʻoku fuʻu fakaofo ʻetau fakakaukau ki he foʻi loloto ʻo e foʻi veesi folofola ko eni. ʻOku hā ia he folofola. Ko ʻetau ʻi heni pē ke tau mamata, pea tau sio he fakaʻofoʻofa, pea tau fakakaukau ai ki hono fuʻu mafi, ʻa hono fuʻu paua ʻo e ʻOtua, mo ʻene mafimafi ʻa ʻene ʻofa, ʻene fakatupu. He ʻikai ke ha taha ʻi he māmani, naʻa mo e kau saienisi ʻi heʻenau feinga ke nau faʻu e tangata. ʻOku fuʻu fakaofo. He ko e meʻa eni te ke mamata ki heʻene foʻi veesi folofola ko eni. Our citizenship is in heaven. Our citizenship is in heaven. Sio, ko hotau nofoʻanga hēvani. Ko ʻetau ō pē tautolu heni, ke tau ō mai ʻo tau fiefia, maʻu haʻatau hangē pē ha kiʻi fononga fakataimi pē, ke tau fiefia mo tau mamata ai ki he ngaahi lelei ʻa e ʻOtua. Pea ke tau ʻilo, ko e māmani ko eni ʻe ʻi ai hono ngataʻanga, ka ko e palataisi ʻo hēvani, ke tau ʻofa ʻi he tokotaha ko ē. He ko e tokotaha ia te tau aʻusia ai ʻa e puleʻanga ʻo hēvani. Ko ia ʻoku ou fakakaukau maʻu pē ki he foʻi veesi folofola ko ia he taimi kotoa ʻeku lotu, pea taimi lahi ʻoku ou lau. Our citizenship is not here on earth, but it's in heaven. Ko ia, ko ʻetau nofoʻanga ia. Ko māmani ia ʻoku mahino pē ia, ʻi he ʻaho ʻe ʻosi ʻetau moʻui mei heni. Kae hoko atu ho laumālie mo hoku laumālie ki he fononga, ki he taʻengata. Pea ʻe foki pē ki he feituʻu naʻa tau ō mai mei ai. He ko hotau fonua ē ʻa hēvani. He ko tautolu ko e fānau. He ʻoku hangē ko eni. Lau ʻi he folofola ʻoku matameleʻia moʻoni ʻi he folofola ko ia. He taimi te ke aʻu ai ki hēvani, te ke hangē ko ha kau ʻāngelo ʻa e ʻOtua. Manatu ki he foʻi veesi folofola ko ia naʻe ʻeke ʻe he kau ʻaposetolo ʻi he taimi naʻe fefine naʻe mali, pea mate e mali ko ia, husepāniti, pea mali hokohoko mo e fanga tautehina ʻe toko fitu. Pea ʻeke ʻe he kau ʻaposetolo, pea ko hai leva ia te na nofo fakataha mo ia ʻi hēvani? Pea naʻe pehē ange, meʻa ka, ʻa ia naʻe hangē ʻetau fakakaukau, ʻe pehē pē ʻe he ʻEiki, meʻa taʻemahino moʻoni, ka ko ʻene ʻuhinga ʻa e ʻEiki. ʻIkai ko ā ke mo, ʻoku ʻikai ke fai ha mali ia ʻi hēvani. No way. There is no physical life in heaven. Tau ʻai mahino pē. Hūfanga he fakatapu, ʻoku ʻikai ke fai ha nofo fakamali ʻi hēvani. Te u ʻai pē ngaahi lea mahino, ʻoku ʻikai ke fai ha nofo mali ʻi hēvani. Ko e feituʻu ia ʻo e maʻa mo e māʻoniʻoni, ko e fale ʻo Sihova. ʻOku maʻa mo māʻoniʻoni. Pea ko hono ʻapi, ʻoku haohaoa. Pea ko e maʻa pē ʻoku tali ʻi he puleʻanga ʻo hēvani. Ko māmani, te tau ō mai ʻo sivi, pea tau ʻahiʻahiʻi ʻa kitautolu ʻe he ngaahi ʻahiʻahi. Ka ke tau nofo ki he ʻEiki, mo tau ʻofa he ʻEiki. He ko e meʻa ē te tau aʻusia ai ʻa e puleʻanga ʻo e fiefia taʻengata. ʻOku ou tala atu kiate koe, kapau te ke aʻusia hēvani, ke ʻilo ʻetau pāʻehe ʻi he mate maʻa Tonga, mo ʻetau lele mo e vilingia mo e fuka, mo ʻetau kaikaila, kou Tonga, kou MMT, meʻa kotokotoa ko ia. Ko e tapa ia ʻo hēvani ʻi heʻetau moʻui. He ʻoku tau fiefia hotau loto pea tau nekeneka he ʻEiki. ʻAua, ko e kiʻi tapa ia ʻo hēvani. Huanoa ka tau ka sio ki he puleʻanga ʻo hēvani. Ko e puleʻanga ʻo hēvani, te u tala atu. Manatuʻi ʻoku ʻikai ko e palōfita au, ʻi he ngaahi taʻu lahi kuo hili, naʻa ne fakahā kiate au ʻa e ngaahi fale ʻoku ngaohi mei he siueli, koula atu, fetapatapaki, pea naʻa ne hanga ai ke u sio mamata ʻi heʻeku misi. Neongo ʻeku sio, ka naʻe ʻikai ke kui hoku mata. Naʻa ne hanga fakahā mai ʻa e ʻū fale. Pea ne pehē, ko hoʻo nofo kiate au, ko hoʻo ʻofa ʻiate au. If you love me, my child. Ko ʻene foʻi lea, ʻoku lea fakapālangi maʻu pē he taimi ʻoku ou sio ʻeku vīsone. Pea ʻoku ʻikai ke u lea, ka ko e loto, talanoa pē ʻa hoto heart, hoto soul. Pea mo e ʻEiki. ʻOku ʻikai ke te lava kita ia ʻo pehē fakamatala, puʻaki hangē ko ʻeku lea atu ko eni. Ko e laumālie pē, ki he laumālie ʻo e Fakamoʻui ʻoku ne tala mai pē kia kita pea ʻosi kiliki ʻotomētiki pē ki hoto ʻatamai. Ka meʻa ʻoku te lea mai, ʻoku te ʻosi lava pē kita lea. ʻOku ʻikai ke te lea ka ko hoto ʻatamai ʻosi haʻu pē e fakakaukau ʻana ʻene finangalo, pea te tala atu ʻete fakakaukau ʻosi tali fakafoki mai pē ia. Hangē pē ha te talanoa mata, ka ko e laumālie ʻoku fai e talanoa mei hoto mafu. Pea ko ia ai, ʻoku ou tala atu kiate koe, te u ʻoatu ʻo fakatatau ki hoʻo fiemaʻu ʻa ho fale te ke. Pau ke manako ki he koula, ʻe ngaohi ho fale koula ʻe he ʻEiki. Pau tala ki māmani, kapau ko ha tokotaha ʻoku saiʻia manako he siliva, sio ki he kakai ʻoku nau saiʻia pē siueli siliva. Te u ʻoatu ho fale siliva. Pea naʻa ne fakahā kiate au he ʻaho ʻe taha. Naʻa ku pehē pē au ko e moʻoni, pea naʻa ku pehē ko e fuʻu meʻa fakaofo ʻeku sio ha fuʻu meʻa pehē. Ko e sea, fuʻu sea, naʻe ʻoku sea pehē, fuolua pē ka ko hangē ko e lau, ko fakataimi pē meʻa kotoa, ko hili. Pea ʻoku sio ki he fefine, ʻoku hili hono nima, ko e nima ʻo e fefine, pea ʻoku hili, tēnaki. Siueli ko e taiamoni ʻata. Kapau ʻe ʻomai fuʻu taiamoni ko ia ʻe lava ai. Fuʻu sea, ke fai ha fuʻu sea lahi moʻoni. Pea ko e hangē ko ē ʻoku view mai ko ē, ʻasi mai ko ē hangē ha vitiō, ha foʻi faiva. Ka hili mai nima e fefine hangē ʻoku ne proud of her house that God gave. Ko e fefine ko eni, naʻa ne ʻofa ki he masiva, naʻa ne fafanga e fiekaia, naʻa ne ʻukuma mo ʻene kiʻi peni kotoa pē naʻa ne maʻu, naʻa ne hanga foaki ki he tukuhāusia. Pea ko e meʻa naʻa ne manako ki ai, ʻa e lanu moli. Naʻa manatu ki Tailulu, ʻoku na fuʻu feinga ni ʻo sio lalo ki Tailulu. ʻIkai, ʻoua Tailulu ia, ʻoua na. ʻOku tō atu Tailulu ia he ko e lanu ʻo hēvani. Pea ʻoku ou tala atu kiate koe, sio ki he fili he fefine. Meʻa kotoa pē naʻa ku sio ki hono fuʻu sea taiamoni lanu moli. ʻIkai ke u ʻilo hono hā hono ui fakapālangi. Mo e meʻa ʻi hono fale, tēpile hangē ha antique. Taiamoni lanu moli. ʻE lava mai muʻa hangē haʻane ipu, pea ko e ipu ʻa e fana pe ko e haʻane ipu ʻamanaki ni, ʻoku tuku pea ʻela tautu mai. ʻIkai ke u sio, foʻi ngata pē, foʻi konga ko ē ke u sio ki he mata. Ka ʻoku ou ʻilo ko e nima e fefine, he fohi mai mo e siueli ʻi hono nima lanu moli, mei lanu, ʻoku manako ia ki he siueli lanu moli. Pea ko ʻene hangē, te u ʻoatu ʻo fakatatau ki hoʻo fiemaʻu. Ko e hā e meʻa te ke manako ai, te u faʻu ʻo fakatatau ki hoʻo fiemaʻu, ho fale, mo hoʻo nāunau, mo hoʻo furniture, meʻa kotoa. ʻO fakatatau ki hoʻo fiemaʻu. Pea ko ia ai. Kapau ʻoku ke manako ki he koula, ʻoua na, te ke maʻu ho fale koula ʻi hēvani. He naʻa ku sio koula pē hangē ko ha taiamoni kuo fetapatapaki ʻa e ʻū fale, pea fale ni ʻoku lanu pulū, ka tapa koula, fale ni koula ʻatā, fale ni ko e sioʻata, fale ni ʻe te sio hangē ha takimamata. ʻEku sio ko ē ke u lue, kae ʻalu pē ko ē ʻeku lue, kae sio ke haʻu pē fale hangē ko e telele ko ē he motorway. Haʻu pē ʻa e ʻotu fale mo e ngaahi fuʻu fale ko e fanga fuʻu champion atu. Saianiti e ngaahi fuʻu fale ko e fale lalahi. ʻIkai ke ofi ki ai e fanga kiʻi fale ʻi he māmani. ʻOku ou tala atu kiate koe, kole ki he ʻEiki ke ke vīsone. ʻIkai ko e palōfita au, ka ko au, ko e angahala. Ka naʻa ne tala mai, "My child, go and tell everyone they have to love me." Ke nau ʻofa ʻiate au. Naʻe taimi lahi ʻene tangi he fakaʻofa ʻa e ʻEiki. Fakahā mai hono pale talatala ʻi he foʻi misi ʻe taha. Fakaʻofa ʻa e ʻEiki. Pea ne pehē mai kiate au, sio mai he fakaʻofa. Sio mai he fakaʻofa. Tau mo e mamahi he tōtuʻa ʻa e angahala. Te ʻa loto. ʻOua. Te ʻa taʻe loto lahi ki he ʻEiki. ʻOua. ʻOua te tau ngaohikoviʻi e ʻEiki. He naʻe tafe hono taʻataʻa ko e Ko e mamahi ʻi he lea taʻetaumata. Te ke kape. Ko e kape ia ʻEiki ʻo fanga he fakatapu. Ka ʻoku ke ʻofa ʻEiki, manatu ki hono kolosi. Ko e moʻui ʻanga pē ia. Ko ia te ke maʻu ai moʻui taʻengata. Ko e mate ʻofa. I love God so much. I love Jesus so much more than anything else in this whole entire world. He's the best love that I have ever wanted in my entire life. Nobody, nobody will take it away from me. My love for him will never end. To the day I see him in eternity. ʻE ngaahi vīsone ko ia ʻaku. ʻEne fakahā kiate au hono ngaahi mamahi naʻe aʻu ki he ngaahi misiona ʻe fā mai Prayer Island. Kuo ʻosi hoku loto, hoku loto lahi. ʻOsi hoku poto. Ko e hā e meʻa ke u toe loto lahi ki ai? Taimi lahi, nofo ʻi māmani ko eni, ʻo fepaki mo e ngaahi faingataʻa lahi ʻi he ngāue community. Kau kātaki ke feinga e meʻa ʻa e kakai. Pea ko e taimi ʻoku lahi e faʻa sio ki he ngaahi vīsone fakahā mai ʻa heli mo hēvani, pea mo hono mamahi, kuo ʻosi ai hoku poto ʻi he nofo māmani. Ko e hā ko e angahala ke u toe loto lahi ki hoku fakamoʻui? Ko ia ʻoku ou mate he ʻofa ʻa e ʻEiki. ʻAve hoku loto he ʻofa ʻa e ʻEiki ʻaho mo e pō. ʻOku ou ʻofa he ʻEiki heʻene fakaʻofa. Pea he ʻikai toe ʻi ai ha taha te ne toe hanga ʻo fakatatau ai hoku ʻofa he ʻEiki. 'Cause he's my number one love, my God. I tell him every each day of my life, and I will never stop telling him how much I love him to the day I see him in eternity. Mau ʻofa lahi kiate kimoutolu kotoa pē, pea ʻoku ou fakaʻamu ʻi he kiʻi polokalama ko eni ke tau lata ki he ʻEiki, ke tau ʻofa he ʻEiki, he ko ia pē te ne ʻomai ai haʻatau fuʻu mēnisini ʻi he ʻapi ko hēvani. ʻIkai ko e fakakata. ʻOku pau ʻoku tau fiemaʻu ha mēnisini ʻi māmani, fēfē e ngaahi fuʻu mēnisini naʻe hangē ha ngaahi fuʻu saianiti mēnisini naʻa ku mamata ai. Tapu ange mo kimoutolu ko e angahala. Ka naʻa ne ʻomai ke u fakahā, ke u tala ki māmani. Ngaahi fuʻu fale ʻoku liuliu, ngaahi fale ʻi māmani hono lalahi. Ko e fuʻu loto fale ia ʻoku hangē ia fuʻu tōtuʻa ʻene lahi. Pea ʻoku ou tala atu, ko e fakaʻofoʻofa taʻehangatau, he ʻoku ngaohi ia ʻe he ʻEiki mo e kau ʻāngelo, mei he meʻa ʻoku tolonga pea taʻengata, he ʻikai ke hanga he afā, pe ko ha sunami hangē ko Siapani, ʻo laiki ʻo hangē ha tuʻunga veve, tapu ange, hūfanga he fakatapu. Ko e fale ʻe lau e kuonga ʻo taʻengata. Ka ʻoku ke fiemaʻu ke ke nofo ʻo taʻengata, pea ke fiefia ʻo taʻengata, pea ke nofo ʻo fiefia ʻo toe sio ki ho ngaahi ʻofaʻanga mo e ngaahi fāmili ʻoku ke ʻofa ai. ʻI ha ʻaho ke ke toe feʻiloaki mo e kakai ʻoku ke mate ʻofa ai, ʻoku ke fakaaʻuaʻusino, hūfanga he fakatapu, he ʻofa kiate kinautolu. Te ke toe sio pē kiate kinautolu ʻi ha ʻaho ʻi he puleʻanga ʻo e fiefia taʻengata. ʻOku ou maʻu ʻa e ʻofa lahi. If you want to go heaven, love the Lord thy God. Love him, love him, love him. The Father God and his precious Son Jesus. That's the only way you can see your loved one in heaven, if you love the Lord thy God. I love him to my core, and nobody will take it away from me. Because you know what? I want to live forever and I want to be in heaven. I want to have a mansion. I want to have a house that will last forever. And I want to see all my loved ones, the people that I love, that I miss in this world. My friend at church, my dad, and all the people that I love, my uncle, my auntie, and everyone that I love, that I miss. I want to see them again. My nana, my pa, everyone that I miss from this world, my cousin, my grandchildren that pass on. And I'm telling you, my brother, I tell you, you have to love the Lord thy God. Kuo pau ke ke ʻofa he ʻEiki. You have to love the Lord thy God. And you can see them again in the beautiful paradise of heaven. Hangē ko ʻeku tala atu, houses made of gold. The houses made of different jewels. And he said he'll make it according to what he wants. If you love gold, he'll give a house of gold. If you love silver, he'll give a house of silver. And your furniture with silver. Everything you like is about silver because you are a silver person. I'm telling you, you have to love the Lord thy God. Pea ke ʻofa he ʻEiki, he ko e ʻEiki pē te ke maʻu ai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku manako ʻi māmani, te ke maʻu ia ʻi hēvani. ʻAua, ʻoua na. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē. Pea ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Ko e taimi ʻoku ou tangi ai ko e ʻatunga ai. Pea ko ia ʻoku ou kole atu, vahevahe atu e polokalama ko eni. Manatuʻi, ʻoku ʻikai ko e palōfita au. I am not a prophet. I am a child of God. Ko kimoutolu kotoa, ko e fanga kiʻi fānau kimoutolu ʻa e ʻEiki, ko e fanga kiʻi child of God ʻa kimoutolu kotoa. You all are child of God. We all come from heaven. Remember? ʻA e foʻi folofola ko ē naʻa ne pehē, I knit you from the womb of your mother. Naʻa ku niti koe ki he fatu ʻo ho faʻē. I knit you to the womb of your mother. Foʻi hiva mālie, pea te u talanoa atu ki ai. Ki he foʻi folofola ko ia ʻi he polokalama ka hoko. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai. Ka mou meʻa, ʻoku ou mate he ʻofa ʻa e ʻEiki. ʻAvea hoku loto he ʻofa ʻa e ʻEiki. He ko ia pē ʻoku fakamoʻui. Naʻa ne lilingi hono taʻataʻa kau moʻui. Ko e hā haʻaku toe loto? ʻOua. Tau ʻofa he ʻEiki. Ka tau feʻiloaki he vaʻa ni pea tau pāti ai, pea tau moʻui ʻo taʻengata. He ʻikai toe ʻi ai ha taha te ne toe fakauaua ʻa ʻetau moʻui ʻo taʻengata. He te ne hanga ʻo fakapaleʻi koe mo au. Ko e ʻuhinga, ko ʻetau ʻofa ʻi he māmani. Vahevahe atu, share atu, shares with people that you love this program. Let them come here and worship and love the Lord thy God, because he's the one that give you a crown in heaven on the judgment day. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai. ʻOku ou ʻofa atu ki he tokotaha kotoa pē. Pea ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. He ko e ʻEiki pē, ko e ʻEiki pē te tau maʻu ai ki he puleʻanga ʻo hēvani. Mate au he ʻofa ʻa e ʻEiki, ʻaho mo e pō ʻeku fakakaukau. ʻI he ʻaho te u aʻusia e puleʻanga ʻo hēvani, ka u kei ʻofa he ʻEiki ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻeku moʻui. Subscribe, pea mou komeni, pea mou vahevahe ki homou kāingalotu, fanga tokoua, fanga tuongaʻane, faʻē, mo dad, pea mo hoʻomou mum. Kakai kotoa pē ʻoku ke ʻofa ai, aʻu ki he kāsini, ha taha pē ʻoku ke fiemaʻu ke ʻalu ki hēvani ke ke toe feʻiloaki mo ia, vahevahe ki ai. Ke nau subscribe mai, nau komeni, mo nau likes, ka nau ʻofa mai. Tau feinga ki hēvani. He ko hēvani, tau fetuli he taimi ni kei taimi. Telia naʻa tōmui. Mālō, ka mou meʻa ā ka tau toki feʻiloaki he polokalama ka hoko. Meiate au, ko e angahala pē, ka ko au, ko e kiʻi taʻahine au ʻa e ʻOtua. I am a child of God. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, ka mou meʻa ā, ʻofa ke mou maʻu ha ngaahi ʻaho lelei he ʻaho ni, pea ke tau maʻu e nofo melino feʻofoʻofani, pea tau lotua ʻetau mate maʻa Tonga ki he tau ko ena ʻi ʻAositelēlia. Tau nofo ke te vilingia e fuka, ke taʻataʻa e kolosi, ke haʻu e tahi kulukulaʻi ʻAositelēlia he kangalū, ka tau toe nofo ʻo toe puke mai ha ngaahi laumālie kuo nau mavahe atu heʻenau sio ki he taʻataʻa, pea mo e kolosi ʻo e ʻEiki, ke nau tulituli mui ai ki Kalevale. Ka tau maʻu e moʻui taʻengata. ʻOfa lahi atu kia moutolu kotoa pē. Meiate au, ko e takaofi he ʻEiki.